إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله العظيم من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله واحد بلا عدد، دائم بلا أمد، قائم بلا عمد، لم يتخذ له صاحبة ولم يكن لا والدا ولا ولد، علا فقهر وبطن فخبر، فالسر عنده علانية لا تخفى عنه خافية، يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. وأشهد أن محمدا عبده وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة. اللهم فصل وسلم عليه وعلى آله صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا. أما بعد، أوصيكم ونفسي الخاطئة الخطاءة بتقوى الله عز وجل وكثرة مخافته، فإنها شعار المؤمنين ودثار المتقين ووصية الله في وفيكم أجمعين، حيث قال في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن من طبيعة الخطاب القرآني أن يبدأ بالتوافق قبل المخالفة، منهجية ربانية سلوكية ينبغي أن نقتفي أثرها. العلاقة مع الكون والعلاقة مع الآخرين أولا تبحث عن نقط الاشتراك قبل إنشاء الاختلاف. هذه علاقة أرساها التنزيل القرآني، فلم يبدأ بالمخالفة القطعية المطلقة، إنما انطلق من واقع العرب، من عاداتهم وعقائدهم. فبحث القرآن إن صح هذا التعبير عن نقط التلاقي، فذكر المشركين أن أصل شركهم دين إبراهيم، وأن الإسلام الذي جاء إنما جاء ليذكرهم بملة أبيهم إبراهيم، لم يأتي بشيء لا يعرفونه. كان يعرفون إبراهيم، إلا ما وقع الزلل والخطأ في نسبة الشرك إلى إبراهيم. فاتفق القرآن مع العرب على أصل الدين، الحنيفية السمحة، ثم أبقاهم على المناسك، مناسك الحج، وأخرج منها الأوثان. والحج الذي نقوم به اليوم كانت تقوم به العرب، لأن الذي أرسل الحج هو إبراهيم، فأقر الحج في المناسك وخلصه من الشرك والأوثان. الموافقة ثم التميز، لا نبدأ بالتميز قبل الموافقة، وإلا انقطع التواصل مع الكون ومع الناس. أما مع أهل الكتاب فناداهم إلى كلمة سواء بيننا وبينهم، يبحث عن نقطة التلاقي. بل أكثر من ذلك، أقر أئمة الشافعية أن شرع من قبلنا شرع لنا ما لم يأتي ما ينسخه. تواصل مع التاريخ، تواصل مع الواقع، البحث عن نقط الالتقاء حتى يستقر التلاقي، ثم بعد ذلك ينشأ الخلاف، كما نشأ الخلاف في الإسلام. بدأ المسلمون بمنطقة المعلوم من الدين بالضرورة، ثم الإجماع، ثم اختلفوا بعد ذلك. المذاهب ظهرت بعد الإجماع، مذاهب عقائدية إسلامية ومذاهب عقائدية، مذاهب شرعية فقهية نشأت بعد إرساء الإجماع، ثم بعد تحديد النصوص اتفقوا على القرآن أنه متواتر وعلى أن السنة، فكان الاختلاف مبنيا على
منطقة الإجماع. هناك إجماع داخل الإسلام وهناك إجماع خارج الإسلام، ما يمكن أن نجتمع أو نجمع عليه مع الآخرين أيضا، لأن كثيرا ما نتكلم على الإجماع فقط داخل الإسلام. هناك إجماع داخل الكون، وهناك إجماع داخل الإنسانية، هناك قيم مشتركة أجمع عليها الناس مسلمين وغير مسلمين. ثم جاء بأخلاق تعرفها العرب وتعرفها الإنسانية. يقول الإمام ابن تيمية: لم يأتي الإسلام بتغيير الأخلاق، إنما جاء بإتمامها. إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. أما الكرم والجود والعدل والإحسان، ولقد كرمنا بني آدم، هذه في كل الثقافات، كل العقائد، كل الأفكار، كل المذاهب، كل الإثنيات متفقة على أصول الأخلاق، وإن اختلفت في الأحكام الشرعية التي تترجم هذه القيم في عرف ما. ثم ترجمت هذه الأخلاق، ترجمت في الأعراف، أعراف العرب آنذاك، العرف، المعروف والمنكر. لأن بدون ثقافة وبدون عرف لا يمكن أن تفهم تعاليم الإسلام. فالعادة شريعة محكمة، ليس فقط العادة في السلوك، بل العادة في نمط التفكير أيضا. لا بد أن تنطلق من العرف الفكري والذهني للثقافة التي أنت فيها، بحيث من تلك الثقافة بمصطلحات مشتركة تأتي به إلى منطقة التميز التي تتميز فيها أو بها في عقيدتك وشريعتك. الموافقة أو المشابهة قبل التمظهرات التي تركز على المخالفة، وإلا وقعنا في منطق الهوية. منطق الهوية منطق قد يكون خطيرا على الإسلام، لأنه قد يخنق الإسلام في هوية ولا تسمح بهذا الإسلام بحيث يسري في الثقافات وفي الأمم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. القرآن روح، فتجسد في ثقافة معينة، فأقر ما أقره وخالف فيه العرب وأهل الكتاب فيما خالفه فيه بعد ذلك. فالأخلاق كونية، هناك إجماع كوني إنساني على القيم، العدل، المساواة. وجاء الإسلام بهذه المنظومة من غير إكراه، وتميز في عقيدته وفي عبادته، وأكد الأخلاق الكونية. إن هناك من تميز ففي العقيدة. هذا الجديد في الخطاب القرآني، أنه أرجع العقيدة التي نسيت. يعني العقيدة ليست جديدة، لم يأتي بعقيدة جديدة، وإن كان هناك تجديد في العبادات وتأكيد على الأخلاق التي ألفها الناس وعرفوها. فجاء بعقيدة يمكن أن تلخص في 3 عقائد كبرى. يعني كل العقائد الإسلامية تدور حول 3 عقائد مهمة. التوحيد، وهي عقيدة بسيطة وعميقة في نفس الوقت من غير تعقيد. أنا عند ظن عبدي. كل إنسان بعد ذلك عليه أن يعتقد في الله بحسن الظن. يعني démocratisation de la croyance. اتفق المسلمون على أن الله واحد ليس كمثله شيء، واختلف العلماء في التصور والاجتهاد في العقائد، عقيدة الأشاعرة الحنابلة، لكن لم يختلفوا في أن الله واحد لا يشبهه شيء ولا يشبه شيء. فاتفقوا على أن ليس كمثله شيء، واختلفوا بعد ذلك في الأسماء والصفات، لكن على إجماع. ثم العقيدة الثانية وهي نبوة الرسول صلى الله عليه وسلم، لأنه عن طريقه جاءتنا هذه الحقائق. فمن ألغى نبوة محمد فقد ألغى الحقيقة القرآنية. ولذلك قالوا الكفر هو تكذيب النبي فيما جاء به أو في بعض ما جاء به أو تجويز الكذب عليه، لأنه هو مفتاح التوحيد.
فمن ألغى النبوة ألغى التوحيد كما جاء به القرآن. ثم العقيدة الأخرى المهمة جدا من غير تفصيل وتكفي المسلم أن يعتقدها حتى يستقيم سلوكه، وهو الإيمان باليوم الآخر وأنه سيحاسب يوم القيامة. دي تكفيه من عذاب من دقائق وتفاصيل عذاب القبر والصيام. يكفي المسلم أنه سيلتقي مع الله وأنه سيحاسبه. يكفيه هذه العقيدة. يمكن أن تلخص العقائد في هذه الثلاث. طبعا الإيمان لأنه ليس كل ما في العقيدة أصول. هناك في العقيدة أصول وهناك كذلك فيها فروع. فجدد العقائد التي كانت قديمة، لأن ما من نبي إلا أتى بهذه العقائد. أما الجديد فهي في صور العبادة، وإن كانت اتفقت الشرائع على أن الصوم لقد كتب السلام عليكم كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. لكن صورة الصيام اختلفت. شهر رمضان من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. الصلوات كانت في الأديان المنزلة، ولكن صورة العبادة جاءت جديدة، وإن كان الركوع والسجود في الشرائع الأخرى، لكن عدد الصلوات والركعات هو الجديد. أما الأخلاق فجاء ليؤكدها. ثم نزلت هذه الأخلاق في صور شرعية. لا ينبغي هنا أن نخلط بين الفقه والأخلاق. قد تكون ملتزما بحكم شرعي لكن غير ملتزم بأخلاق. الأخلاق شيء آخر. مع الأسف الشديد يظن بعض الناس أنه إذا التزم بالحلال والحرام على ظاهره فقد التزم بالأخلاق، وهذه مغالطة خطيرة جدا، لأن لا يمكن أن نختزل الأخلاق في الفقه. الفقه ينظم النظام العام، أما الأخلاق فهو بعد آخر. الإخلاص، الصدق، الإحسان، هذه الأمور لا تدخل في قوانين الفقه، وهي روح الشريعة، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم ما أوتي إلا ليتمم مكارم الأخلاق. فإن كان من تميز للمسلمين هو في تحقيق هذه الأخلاق عمليا. هنا التميز، أن تكون أحسن من الآخرين، واعفوا واصفحوا، واعفوا عنهم واصفح حتى المعادين، وأن لا ترد الظلم بالظلم والسرقة بالسرقة والبهتان بالبهتان. هنا يكون التميز. أما بالتمظهرات الفولكلورية هذه فهي في الحقيقة هي تسيء للإسلام أكثر مما تعطي صورة جميلة على رونق وجمال الإسلام. فإذا أسقطنا هذه المنهجية على واقعنا الفرنسي، بماذا نبدأ في فرنسا أو في الغرب؟ عندنا ثوابت لا تتغير، العقائد الكبرى والعبادات والأخلاق، وعلينا أن نؤقلم هذه الأحكام الفقهية انطلاقا من واقعنا. وحتى الخطاب العقائدي ينبغي أن ننطلق من الأبستمية، يعني النمط الفكري الذي اختص به الغرب، حتى نتكلم عن الله بخطاب يفهم يصل إلى أذهانهم وإلى أعرافهم وأنماطهم الفكرية والعقائدية. فمن كما قيل أن الفقه نصفه معرفة الواقع، فمن أخطأ الواقع أخطأ الخطاب العقائدي والخطاب الشرعي أيضا، لأن القرآن انطلق من الواقع، جاء بمبادئ كونية لكن ترجمها في واقع معين. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا، فالروح يكون في الجسد وخارج الجسد، أصله في الغيب لكن يتجسد في ثقافة معينة. أما تواجدنا في الغرب فينبغي أن يبدأ أولا بفقه الواقع، معرفة الواقع، مش الواقع السوسيولوجي المادي، السوسيولوجي الذهني والثقافي والتاريخي والأنثروبولوجي، الذي من خلاله ينبغي أن نحدث خطابا جديدا لا ليغير العقيدة ولكن ليترجمها في لسان فرنسي مبين، مش فرنسي فقط، لأنك قد تتكلم الفرنسية لكن لا تحسن الذهنية، ولذلك اللسان أبلغ من اللغة. اللسان هو اللغة والعقلية والعرف،
ويكفي أن تكون أستاذا في اللغة الفرنسية حتى تتقن الخطاب الديني مثلا، انطلاقا من العرف. هذا شغل ينبغي أن نهتم به ونرسي نقط التشابه، les valeurs universelles، ننطلق منها نؤكد عليها. فإذا أرسيناها ووثق بنا المجتمع وأمننا المجتمع، لأن المجتمع يخافنا، لابد أن نؤمن المجتمع، وإلا فإن خطابك لن يسمع. وهذه منهجية قرآنية، ولذلك الله عز وجل أرسل الصادق الأمين لأنه كان محبوبا من قومه. ما صفت لهم شي واحد كونفليكتويل، صفت لهم رسول هيك يقلب الدباز. لكم دينكم ولي دين. الرسول صلى الله عليه وسلم يريد الحرية فقط، وما دعته قريش إلى سلم إلا استجاب، فإن جنحوا للسلم فاجنح لها. الدين الإسلامي لا يبحث عن الأزمات، بل يهدن ويهدئ من روع الإنسان حتى فأبلغه مأمنة حتى يسمع كلام الله. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنة. لا بد من التشابه، ولا بد كمرحلة توافقية وتأمين للمجتمع بخطاب ليس فقط خطاب يطالب باستحقاقات وحقوق، لا، يؤمن المجتمع حتى يسمع خطاب الإسلام، لأنه الآن خطاب الإسلام لا يسمع. وقبل أن يسمع الإسلام لا بد من البحث عن نقط الاشتراك لا المخالفة. وهذا اللي غلب على كثير من المسلمين، أنه يبحث دائما لا ديستنكسيون، التميز، وإن كان لا بد من التميز ففي الأخلاق الحسنة، وألا نشابه الآخرين في ظلمهم وفي عبثهم، بل نجد في الآخرين أخلاق هي إسلامية محضة. الوفاء بالعهد هذه قيمة كونية، بل الوفاء بالعهد قد يكون على حساب المسلم. وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق. يعني القيم فوق الانتماء الطائفي، يعني نجعل الأخلاق والمبادئ فوق مفهوم الأمة الروحية، لأن من خان المبادئ خان الأمة والدين. وانصر أخاك ظالما أو مظلوما، لكن إن كان ظالما يعني أخذت على يدي، وإن كان مظلوما نصرته. أما أن تنتصر للمسلم لأنه مسلم هذه خيانة لي. ولا تكن للخائنين خصيما. وهذه الآية نزلت على الرسول لأنه كان سيحكم لصالح مسلم على حساب يهودي، فجاء القرآن قل لا تثق بشهادة المسلم فإنه كذب ولا تكن للخائنين، فسمى هذا المسلم بخائن. لا ينبغي أن نخون ديننا. وهذه قيم جاء بها القرآن وأرساها وطبقها رسول الله صلى الله عليه وسلم في صلح الحديبية وفي كثير من مواثقه صلى الله عليه وسلم، ولأن فيه المثال الأعظم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Le Coran se qualifie comme un esprit. كذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. C'est un souffle de la part d'Allah subhanahu wa ta'ala qui a trouvé forme dans une langue arabe qui parlait à l'humanité à travers un peuple. Le Coran, dès le départ, il a annoncé sa portée universelle, mais à partir d'une réalité. Le premier constat, c'est que ce contact de ce souffle avec la réalité est d'abord l'installation des points communs et des points d'intersection. Le Coran ne cherche pas d'emblée à créer de la rupture, mais de partir d'un consensus établi par la réalité. La réalité mécoise était imprégnée d'idolâtrie, mais en associant à un polythéisme qui est une oxydation
une dégradation du monothéisme d'Abraham. Les Arabes se qualifiaient comme les garants de la religion d'Abraham. Et ils pensaient qu'Abraham était polythéiste. Et donc, le Coran est parti de ce point d'intersection. Le point commun, c'est Ibrahim. Sauf que vous vous êtes trompé de religion. Donc on cherche d'abord, pour que les gens ne sentent pas que cette religion est étrangère à leur histoire. Non, elle part de la même histoire. La Kaaba, Ibrahim, Ismaïl, les Arabes connaissaient cette histoire. Sauf qu'ils avaient une histoire altérée de la réalité d'Ibrahim. Il est venu restaurer un point commun. C'est ce que le Coran est apporté. Il dit au prophète sallallahu alayhi wa sallam, dis-leur que, en vérité, c'est la religion de votre père. En vérité, c'est de l'émotion aussi. C'est de l'affection également. Parce qu'on ne peut pas négocier une idée sans l'affect, sans l'émotion. Mais une émotion qui provoque de l'intelligence. C'est la pédagogie communicationnelle du Coran qui reste une pédagogie qui nous inspire aujourd'hui par rapport à notre réalité. Parler des tripes pour amener les gens à la raison. Pour permettre la diffusion de messages. Parce que les conditions psychologiques sont déterminantes quant à la réception d'un message. Mais je ne suis pas... La religion que je vous apporte n'est pas étrangère à votre histoire. Le Hajj, il est resté comme lui, sauf qu'il a été débarrassé des idoles. Vous restez, le tawaf, cette foi, etc. Et même des lois. Il n'est pas venu changer toutes les lois du polythéisme. La moitié pour la femme, une part pour son frère. C'était la charia des associationnistes de l'époque. C'était une forme d'égalité relative, ou bien une justice, ou bien une inégalité juste, ce qu'on appelle l'équité. C'est-à-dire que les droits et les devoirs en fonction de la tradition. Donc la traduisent le principe d'égalité et de justice dans une culture, parce que sans culture, il n'y a pas de réception ni transmission des valeurs de l'islam. C'est la pédagogie du compromis. Négocier le principe avec une réalité donnée. Pas pour reproduire le produit final du Coran, mais de s'inspirer de la méthodologie divine. Créer le point d'intersection, la ressemblance avant la dissemblance. Lakum dinukum waliya din, chacun sa religion, mais je vous propose quelque chose qui ne vous est pas totalement étrangère. Donc, il a approuvé le rite du pèlerinage, mais il l'a débarrassé du polythéisme. L'apport nouveau, c'est de restituer l'unicité originelle d'Abraham. C'est une remontée à une vérité ancienne, mais à partir de la réalité. Mais on ne peut pas être écouté si on ne parle pas de la réalité. Comme aujourd'hui en France, on ne peut pas parler de l'islam si on ne maîtrise pas la réalité. C'est à partir de cette réalité qu'on fait une remontée vers ce qui nous différencie par rapport au reste de la nation. Tout en insistant sur les points communs, d'abord, comme il a fait le Coran. La même chose pour les gens du livre. Ta'alaw ila kalimatin sawa. Cherchez le point commun avec les gens du livre. Une reconnaissance des prophètes, à tel degré que les chafiites, par exemple, ils ont établi toute une règle principologique qui dit que la loi antécédemment révélée ne concerne tant qu'il n'y a pas une loi qui vient à l'abroger. Une continuité, puis une démarcation. Mais on ne commence pas par la démarcation et la différenciation avant d'établir une relation. L'islam, il tient à la relation. Mais ce point commun, l'islam ne cherche pas uniquement avec les associationnistes et les chrétiens et les juifs, mais l'islam il cherche le point d'intersection avec toute l'humanité. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. L'origine est commune, une humanité sexuée, homme, femme,
multiplicité des tribus, des cultures. Le but c'est quoi? C'est connaître l'autre et le reconnaître. Le meilleur d'entre vous, c'est celui qui ne nuit pas aux autres. Parce que at-taqwa huna bimafhum al-udwan. Wa ta'awanu 'ala al-birri wat-taqwa wa la ta'awanu 'ala al-ithmi wal-'udwan. Le mot taqwa, c'est un mot polysémique qui se déplace en fonction de son usage dans le contexte coranique. Le meilleur dans l'humanité, le meilleur des gens, comme dit le hadith, c'est celui qui est le plus utile aux autres. Bien sûr, il y a des distinctions au niveau du salut dans l'au-delà, mais c'est un autre problème. Les lois qui gèrent ce bas monde, ce ne sont pas les lois qui vont gérer l'au-delà. Nous sommes censés gérer les lois de ce bas monde, le salut terrestre, de garantir la paix dans ce bas monde et de ne pas s'immiscer des affaires de Dieu dans l'au-delà. On laisse la créature à son créateur. Par contre, on a l'obligation d'instaurer une relation avec le monde, en commençant d'abord par les points de consensus. Le point commun avec l'humanité, c'est au niveau de l'akhlaq. L'islam n'a pas apporté une nouvelle morale. Ibn Taymiyyah dit, l'islam ne vise pas à changer la morale, il cherche à la parfaire. C'est-à-dire à la réaliser concrètement. Et c'est ça la distinction, c'est de passer à l'acte. Tous les peuples revendiquent la justice, la dignité, l'égalité, etc. Mais la différence se joue au niveau de quoi? Au niveau de la pratique, de l'incarnation. Et ce qui est paradoxal, c'est qu'on trouve parfois cette moralité est plus appliquée dans les pays qui ne sont pas musulmans que dans les pays musulmans. Ou bien d'autres communautés que dans la communauté musulmane. Le non-respect des engagements, le mensonge, la tricherie, la méfiance systématique, le complotisme, cette pathologie mentale, on voit le mal partout, etc. C'est des déformations mentales et morales, parce que ça déséquilibre le rapport au monde. Comme si le monde est dirigé par une force occulte, autre que Dieu. Une déformation de la aqidah, une déformation de la morale, qui ne permet pas aux musulmans d'être normal. On avait déjà la foi et les valeurs avant le Coran. Le Coran est venu pour confirmer ce qui a été gravé dans notre prime nature. Un compagnon disait, le prophète, quand on était petit, il nous enseignait la foi d'abord, avant le Coran. Et quand nous lisons après le Coran, notre foi augmente. Le Coran n'a pas d'impact sur celui qu'il appelle une prédisposition spirituelle et morale. Aucun effet. La purification, préparer le réceptacle de la connaissance, de la spiritualité et de la moralité avant d'enseigner la loi et les enseignements du Coran. C'est de l'homme dont il s'agit. C'est la qualité de l'homme qui fait la qualité de l'interprétation et la pratique du Coran, et pas le contraire. Il ne suffit pas de lire le Coran pour être un bon musulman. Il faut être un bon être humain pour pouvoir être un bon musulman. Puisque d'abord, la morale est universelle. Et le Coran s'appelle dhikr. Il rappelle quelque chose qui était gravé déjà dans notre prime nature. Vous-même, il y a des signes de Dieu. Encore faudrait-il débarrasser le cœur et le mental des bruits intérieurs qui nous empêchent d'écouter la voix de Dieu qui nous parle de l'intérieur. Et ça, c'est valable pour toute l'humanité. C'est de rendre l'humanité à son origine primordiale. Mais en partant de ce qui est commun. Le consensus, ce n'est pas uniquement le consensus entre les musulmans, c'est le consensus entre les musulmans et les autres également. Le point d'intersection avant de faire prévaloir les distinctions théologiques, canoniques et éthiques. Mais on ne commence pas par la différence avant d'insister sur les points communs entre l'humanité, Ahl-Kitab et les autres. C'est une pédagogie coranique. Cherchez toujours à établir une relation. Tout ce qui est de l'ordre de la rupture ne vient pas de Dieu. Ibn Taymiyyah dit, quand il parle de talaq, il dit talaq, théoriquement, il ne doit pas exister dans la loi. Parce que talaq, c'est l'œuvre de shaitan. Tout ce qui est de l'ordre de la séparation entre les musulmans et les musulmans son environnement, les musulmans avec les autres, ne relève pas
de l'islam, même s'il est introduit dans l'islam par une quelconque interprétation. Parce que Dieu veut regrouper les humains. Déjà sur cette terre. من مقاصد الشريعة أن تجمع بين المسلمين وتجمع بين المسلمين وغير المسلمين en même temps. Avant de marquer les différences. C'est ce que les musulmans ont fait. Ils ont commencé d'abord par le consensus. Définir la référence commune, Coran, même s'ils n'ont pas tous la même interprétation, mais on doit avoir quand même une référence commune. Consensus. Donc cette même règle qui s'applique aux autres, raison de plus de l'appliquer déjà dans la communauté spirituelle. Comment? Il faut qu'on ait les mêmes références si on veut être des musulmans. Le Coran et la Sunna établie comme authentique. Le Marji'iyya. Une seule référence scripturelle. Et puis définir le ma'loum min ad-din bid-darura, ce qui est reconnu comme une nécessité de par les enseignements de l'islam. En matière de l'aqida, un dogme commun, même si l'interprétation du dogme peut différer d'une doctrine théologique à une autre, l'unicité de Dieu, la prophétie de Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, le jour du jugement dernier sont des dogmes cardinaux. C'est les piliers des piliers de la foi. Tous les autres dogmes sont résumés dans ces trois dogmes. On a les mêmes pratiques cultuelles. C'est la nouveauté du Coran, c'est d'apporter une nouvelle forme de rite, à part le Hajj. Il a confirmé le principe du jeûne qui existait dans les autres religions. Il a confirmé le principe de la prière qui existait également dans les anciennes révélations. Donc il y a des points communs dans le principe de l'ibad al-mutlaqa, le culte, qui est une pratique inintelligible, symbolique, qui fait le consensus des musulmans, quelle que soit leur époque, quelle que soit leur tradition, etc., parce que ça relève d'une connexion avec le divin, quel que soit le contexte culturel et historique. Ahlul Qibla, comme disaient les savants, quand ils veulent qualifier les musulmans, ils disent qu'ils ont une même orientation vers la Mecque. Ils les définissent par un point commun culturel. Donc il a établi un principe universel dans l'ordre du monothéisme révélé, mais avec une nouvelle forme. L'akhlaq. Il a insisté sur les valeurs universelles en traduisant ces valeurs dans des lois. L'ahkam tataghayyar, lakin al-qiyam la tataghayyar. Les valeurs ne changent pas, les lois changent en fonction. Dans le domaine du relationnel, les lois qui concernent le relationnel, l'éthique, le droit, les valeurs ne changent pas, mais les lois qui traduisent ces valeurs, eh bien, elles évoluent en fonction de l'urf, l'adat, le zaman, en fonction du temps, en fonction des cultures, etc., etc. Donc effectivement, avant d'insister sur la nouveauté, il faut insister sur ce qui est commun, pour pouvoir être audible et intelligible quand on parle de la différence. Donc dans la stratégie du discours de l'islam, ici, maintenant, il doit opérer de la même manière que celle du Coran. On parle de la réalité. Le peuple parmi lequel nous vivons est un peuple qui a une histoire, qui a une culture, des mentalités. Comment traduire ces principes dans le langage de nos contemporains? Comment avoir la même fréquence communicationnelle pour pouvoir entrer en contact culturel, intellectuel, spirituel avec notre environnement? Avant même de marquer les singularités. Nous, chaque fois qu'on rencontre le non-musulman, ah non, on n'est pas comme vous. Voilà, on a la même génétique, on a les mêmes peurs, on a les mêmes aspirations, on a les mêmes angoisses, on croit à la légalité, on croit à la justice, on croit au respect des engagements. La prière, c'est un besoin anthropologique. Quand on fait la prière, c'est comme les chrétiens et les juifs et les bouddhistes, c'est un besoin tout à fait naturel qu'on prie. Ce n'est pas de la gymnastique, la prière. Donc, comment parler de ces pratiques? Parce qu'une visibilité qui n'est pas expliquée, elle devient angoissante. Une présence qui n'est pas expliquée devient une source d'inquiétude. Aujourd'hui, il y a une présence, une visibilité, mais qui n'est pas expliquée.
mais une visibilité parfois de rupture et de dissimilitude. Al-mukhalafa qabla al-mushabaha. Et donc, effectivement, si on applique la méthodologie coranique, on doit traduire ces principes dans le langage de nos contemporains, afin d'assurer une présence paisible. D'abord, il faut rassurer la société, comme l'a fait le Coran. Il n'est pas venu pour rivaliser dans un pouvoir politique. Le prophète a dit non, je ne veux pas être roi. Je ne cherche pas le pouvoir. On lui a même proposé d'être roi. Il dit non, je ne cherche pas. Quraysh, vous restez les chefs. Même une fois convertis, vous serez les chefs. Il n'y a pas de problème. C'est-à-dire qu'il ne faut pas menacer les intérêts des communautés et des gens. Il faut les rassurer avant d'être écoutés. Et je pense, malheureusement, on passe relativement à côté de cette sagesse divine qui commence d'abord par chercher le point commun avec l'humanité, le point commun avec nos contemporains, le point commun avec le Ahl al-Kitab, pour pouvoir être audible et écouté. Encore faudrait-il trouver le langage et pas la langue. Parce que le prophète, Allah subhanahu wa ta'ala, quand il envoie un prophète, il l'envoie avec le langage, pas avec la langue. Lisan, on n'a pas envoyé un prophète si ce n'est qu'à travers le langage. Le langage, c'est la gestuelle, c'est les intonations, c'est la pragmatique du langage, c'est la psychologie du langage, les connotations, les dénotations, les codes culturels. Parce qu'un mot est péjoratif dans une culture et positif dans une autre. Donc il ne suffit pas de parler bien le français pour parler de Dieu comme il convient. Donc il faut trouver la fréquence du monde. Sinon notre présence en Occident va être source d'angoisse. Or l'islam, il est venu pour tout le monde. Notre Dieu, il est Dieu des mondes. Il n'est pas Dieu des musulmans. Il n'est pas Dieu des Arabes. Rabbul Alamin. Comment ça se fait qu'un Dieu qui est disponible, qui distribue sa miséricorde pour les musulmans et les non-musulmans, dans ce bas monde, et même dans l'au-delà, 99% de la miséricorde de Dieu va se manifester dans l'au-delà, pour le musulman et le non-musulman. Oh merci mon rahmat rabbik. Mais personne ne peut s'accaparer de la miséricorde d'Allah subhanahu wa ta'ala. C'est de l'idolâtrie ou de se mettre à la place de Dieu. Ce qui nous a été demandé, c'est d'avoir une relation avec nous-mêmes, parce qu'il ne faut pas créer de la rupture avec soi-même. Parce qu'il y a un discours religieux aujourd'hui qui crée de l'aliénation. Une rupture avec sa nature. Qui rend roh du corps biologique, du corps social. Il y a un discours qui crée de la rupture, en commençant par le mental, par une aqidah, qui crée de la souffrance dans l'esprit de beaucoup de nos jeunes, et parfois qui désertent notre religion à cause d'un discours qui les met en difficulté mentale, intellectuelle et spirituelle. Il faut que la charia soit au service de la aqidah. La pratique doit être au service de la foi. Quand la pratique perturbe la foi, ce n'est pas une bonne pratique, ce n'est pas une bonne interprétation de la charia. Or aujourd'hui, on a une charia sans aqidah, c'est-à-dire des pratiques mais coupées du sens. Il faut rétablir le sens. نسأل الله عز وجل أن يجعل من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وأنه لا يذل من وليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعالى. اللهم لا تدع لنا في هذه الساعة الكريمة ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته ولا عزبا يريد الإحسان إلا حصنته ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا سرتها. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.